Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһи саҥа сонун биэриибитин саҕалыыбыт. Биһиги Ньурбабытыгар элбэх киһи олорор. Олор истэригэр интэриэһинэн дьарыктаах, айылҕаттан талааннаах дьоннор үгүстэр. Биһиги бүгүн Ньурбаҕа биллэр айар куттаах, сахалыы тыыннаах Мойкуновтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Ыал аҕа баһылыга Аркадий Спиридонович. Баһаалыста дьиэ кэргэн кытары билиһиннэр эрэ. Биһиги дьиэ кэргэттэр бу бары мунньан олорор буолбатахпыт. Бу хаҥас өттүгэр ийэбит Евдокия Ивановна Мойкунова диэн. Түөрт оҕо ийэтэ, икки иһин эбэтэ. Кини хаҥас өттүгэр олорор улахан кыыспыт Августина Аркадьевна Майкунова диэн Бастакы оскуола учуутала. Онтон салгыы олорор Майкунов Александр Аркадьевич диэн оҕотун көтөҕөн олорор. Бу кини идэтэ ойуур үлэһитэ. Ол гынан баран биһиэхэ мин тәртибэр үлэлиһиддэ. Онтон кини аттыгар дьэ кэргэнэ олорор. Кэбээйи кыыһа Мукучу Наҕабыгыннар аймахтара Ирина Николаевна Маюкунова диэн. Уонна бу бастакы улахан иһэммит Айина Александровна Маюкунова диэн. Улахан иһэммиттэн буолар. Бу дьиэ туллар тутаҕа эркиэр киинэ. Уон хаама үөрэхтээххэ сыалаҕа элбэх кинигэлээҕэр. Улахан уолбут уонна кыра кыыспыт суохтар. Улахан уолбут былаанан туспа ыал буолан олорор. Холотоох буолуктаах. Йоскоско үлэлиир. Уонна кыра кыыһым былаанан университетка үөрэнэ сылдьар, төрдүс курс химик идэтигэр үөрэнэр. Ол эмиэ эргиччи талааннаах дьоннор. Маһынан да, отунан даҕаны уһанар кыахтаахтар. Ойуулууллар, хайыыллар. Бэйэлэрэ эмиэ хуруйар идэлээхтэр. Биһи дьиэ иһигэр оттон хуруйбат үөрэнэ илик буолан химия эрэ буолла. Ону бары хуруйаллар. Аркадий Спиридонович, Евдокия Ивановна бэҕэт төрдүбүт ускутуһунан кэпсэтиһиҥ эрэ биһиэхэ. Мин аҕабынан төрөөбүт сирим Дон казактартан туртахтар. Тыһыынча сыллаҕа Эмилиан Пугачев восстаниета кыттыбыт киһи. Онтон кини манна кэлэн туохха Иркутскай уобалаһыгар Кирнитскэй уеһыгар аҕалан олохтуппуттар. Оччотооҕу кэмҥэ бу Ленскэй, Өлүөхүмэ, Сунтаар Кирнитскэй уеһыгар киирэр этилэр. Ол онно олорон сир холоон, бурдук ыһан, дьиэ-уот туттан, Ньурба сириттэн кэлэн Айыы Тайбиттан сиртэн кэргэн ылан барбыт. Уонна онтон тэнийэммит биһи олорбуппут. Индиэптэр бука бары дьэбэ тарҕанаммыт, хахайын аратыыр бар тарҕанныбыт диэхэ хаха дьонноро убайдара миҥиннэрин холобур бара оннук тарҕанан олороллор. Кинигэлэргин көрбүтүм бу Майкун Индеев диэн ааттаммыккын бу маны көрөөччүлэргэ быһаарыаҥ дуо? Бу икки фамилиябын холбооммун хос аат оҥостубутум. Биирэ ийэбинэн фамилиям Мойкун диэн аат гыммытым. Оттон аҕабынан фамилиябын фамилия гыммытым. Ол иһин кылгастык Мойкун Индеев диэн ааттанар. Мойкун диэн киһи аата дьиҥнээх. Ону Индеевтэр булан төрүттэрбит Орто Азия бар төрүттэрбит ааттара. Аҕам Иванов Иван Григорьевич Өҥөлдьөтөн кэтиттэн төрүттээх. Кини бииргэ төрөөбүтэ Иванов Никифор Григорьевич олоҥхоһут, Хыгаан Никиппэр. Онтон ийэм Харбанова Вера Яковлевна Дьиикимдэттэн төрүттээх. Ити иккиэн мама ийэм отой көр эрдэхпэр Ыалдьан суох буолбута. Оттон аҕам 1986 сыллаахха эмиэ олохтон туораабыта. Бииргэ төрөөппүт түөппүт. Икки убайдаахпын, эдьиийдээхпин, ыал, ыал кыратабын. Биһи аймах олоҥхоһуттар, аҕабынан төрдүм олоҥхоһуттар, тойуксуттар. Ийэбинэн төрдүөрүм. Эмиэ сүөнэн үлэ ииттэнэн олорор дьоннор. Сүөһү ынах ииттэн олорбуттар. Арбанна да халаҥ элбэх бэйэтин кэмигэр. Ону ити аҕа дьиһиритигим уонна кэлин ити ыһылланнар онон маны тарҕаан хаалбыттар. Туох Тэҥкэ диэн өҥөлдьө тэҥкэтэ диэн ото аатырар. Эгэ Артема Пуруну билэр буолта. Поэт, офицер бу Ньурба бастакы хоһоонньут учуутала офицерар буолуон. Аҕа дьиһиритигэ баран бүтэ. Кини итилибит хирэ тэҥкэ, төрөөбүт хирэ дьиикимдэ. Онон удьуор утумнаах буоланнар буолуо. Токкудьу дьоҕурдарыгар улус күүстээх. Олор убайа Баһылай Баһылай Баһылайыттан маастарга кандидат дуобакка икки көрүҥҥэ иккиэннэригэр күүт харахтаах уонна туохха чуят ити боротуга нууча дуобатыгар. Токуһаров Иван бастакы тренер буолар. Гроссмейстер. Бастаан кэлэ бырһаллар дьиҥмидэҕэ киһи барта оонньуур дуобакка. Эбилиин да оннук. Онно туох иккис туоҕунан булан убайа Николай Иванович Иванов диэн лицейгэ үлэлии сылдьар. Ата лицей преподавателэ. Хаҥаһа Светлана Николаевна Иванова диэн. Ата аатыра тэргэди береп хиэнэ. Медик. Аны эдьиийэ Маргарита Романовна диэн. Дигынан это ииппит дьонун туонан ону Романованы булаллар. Иванованы буолта. Ол дьиигимдээх олохтон олорор. Үс оҕолоох, уонна үс сиэннээх. Билигин пенсияҕа тахсан дьэримэтигэр олорор. Ото биһитинэ аҕабыт кыра оҕо ардахпытынан бу төрөөбүт дойдутун сирин уотун көрдөрө илдьэ бара сатааччы гынан баран ол кыаллыбат этэ. Инньэ гынан бу улааппыппытын кэннэ бу балтыбынаан наар хаһыста сылбытын бу сайылаан кэлэбит. Онно кини бу бииргэ төрөөбүт бырааттара бааллар. Ото бу кини төрөөбүт сирин көрөн биһиги айылҕата кэрэ, олус кэрэ эбит, хайалардаах, инньэ гынан бу дьиэ кэргэнинэн бары хайаҕа үһэ тахсан сүүрүгүнэн Мурбаай үрэҕинэн устан сынньанан кэлэбит. Инньэ гынан бу наһаа үчүгэй айылҕалаах сиргэ бу мин аҕам төрөөбүт эбит диэн дуоһуйа сынньанан кэлэбит. Сынньанан кэллибит. Дьоммутугар Аркадий Спирдиэс бииргэ төрөөбүт быраатыгар Маякунов Алексей Спирдонович эмиэ учуута оскуолаҕа үлэлиир. Уонна кини буоллаҕына кэргэнэ Светлана кулууп дириэктэрэ. Инньэ гынан иккиэн айар талааннаах буоланнар эмиэ актыыбынай олоххо актыыбынайдык кытталлар. Биһиги онно баран дьэ эмиэ бу кыргыттарым курдук уһуннубут дьэ. Мин буоллаҕына тыыга олоруохпун аара куттанабын. Ото дьэ онно дьэ били туох диэн жилет Спасательный жилет кэттим, дьэ ону маны кэтэн отой олордум. Онтон кэлин уже үчүгэй баҕайы. Ону уһулан бараммын дьэ бэйэм спокойно үчүгэй баатык олордум уонна да уонна өссө били эрдинним игин эрдин хатаатым. Уонна үчүгэйэ диэн чуумпу баҕайы өрүскэ балыктаатыбыт тугуна күөгүннэ. Алыһар хордоон хаптаран Уонна моонньоҕун урут наһаа сир астааччым ото доруобуйа да кыайбат курдук этэ ол иһин аннара өссө даже ол туохха хайаҕа таххан моонньоҕуннара туох хоп-хойу виноград курдук үүнэр эбит. Ээ дьэ ону билэтэргэ ытааран даҕаны олорорун да ылгыыгын отой бэйэтэ хахсыйаҕын эрэ ону хоп-хара отой наһаа үчүгэй. Били хайаҕа тахсан моонньоҕуннугун инньэ гынан били биһи курдук ойуурунан сылдьыбакка ону хайаннан нэһиилэ дьэ били этэргэ дылы охтор охтубат иккардынан моонньоҕуннугун диэбит курдук. Онно онно сылдьаммын били үчүгэй диэн били күннээҕи аһылыккын бэйэҥ булунаҕын этэргэ дылы бу балыктааҥҥын булунаҕын туохтары мас көтөрдөрүн улардары өлөрөн хиигин инньэ гынан били барыта хибиэһэй аһылыктар диэн. Балаакканнан хоноҕун дьэ балаакканнан тымныы буолла диэн таҥа ыспаҕай диэбитим наһаа хантан наһаа ичигэс баҕайбыт үчүгэй баҕай Уонна кулуһуҥҥа аһылык буһарынаҕын, дьэ барыта наһаа үчүгэй инньэгин. Дуоһуйа ынньанныбыт, ый буоллубуппат да. Ый буолан. Ый буола дьоммутун, эргэбитин, аймахтарбытын көрсөн. Тыынан хай достугун кэпсээҥдий? Аан бастаан бу бачынчаа бары аймахтар дьэ мустубуппут. Уонна дьэ хэттэ күҥҥэ дьэн биһиги барбыппыт. Дьэ хэттэ күҥҥэ устаммыт кэлиэхпит диэн дьэ хомунан иминэн дьэ килиэппитин ыламмыт үөһээ Мирнэй диэки массыынанан барбыппыт. Дьэ онтон түспүппүт. Ол түһэн иһэн буоллаҕына отон көннөрү билиҥҥи тыылар бааллар уонна мас тыы баарыта. Мас тыыга буоллаҕына эмиэ балтым үөрүйэх киһи балтым олорсубута. Миин буоллаҕына дьэ тыыга көннөрү эрэһиинэ тыа олордубуттара. Дьэ ол курдук аамыстаан уһуллубут. Биһи буолаана оҕо эрдэхпитинэн аҕабытын кытта күөлгэ балыктыы киирэрэ барсар этибит инньэ гынан иһин үөрүйэхпит. Аа маҥнайгы иһин буолбатах иһин үөрүйэхпит. Дьэ ол курдук дьэ устан түстүбүт. Маҥнайгы кэмҥэ биһи айылҕата була аамыстаан баран устар дьоннорго дьэ биһи айылҕабытыттан наһаа ураты баай инньэ гынан ону дьиктиргээн көрбүппүт. Ото устарбытыгар хүрүннээн туох ча наар устаан тыыга олороҕун. Онтон утуйаргар эрэ тыыга кытылга тахсаҕын. Эптэ астанарга эрэбиэттииргэр иинэ эрэ тахсаҕын. Ол баран иһэн иин раз дьиктини бары көрүппүт. Холо дьүктэ уута баар эбит, тыбыс-тымныы уу. Онно бээтин истэххэ кии күөмэйэ. Эмискэ истэххэ кии күөмэйэ бүтэн хаалар диэбит. Уонна буоллаана ол бараһадьа били эмтээх аха буоруга хыдьыыппыт. Дьэ туох баар эппитин хоттон баран хыдьа түһэн баран хуунан кэбиһэҕин. Бу эһэ хуолларын көрбүттэрэ, тайахтары. Кыыллар. Ол буорун халааннар. Онна ол дьаммыт эмиэ бу бэйэбит аймахпыт төрүппүт алааһыгар сылдьыбыппыт көрбүппүт дьиэтин уотун. Онно отой тугу дьаппаттар. Уруу туруккунан турар наһаахпытын. Оннук турар эбит. Ол сылдьан буоллаана бырааттарбыт биһитинэ сааннан ытарга үөрэппиттэрэ дьол биир ытыынна биһи табаммытча үрдээх дьоннор буолбуппут. Ата бу манна биирдэ даҕаны сааннан ытан көрбөтөҕүм. Аамаҥнай онно баран эн ыттарбыттара. Сахалар хас кэлэн аадылы аймахтаһалар. Ахалар. Ону хаамай кылгас аймахтыы холу хэтсет көлөн атыятта. Антон уһун көлө туох болан уон төдөс көлөн атыя барып. Ата мин көлөнөн мин холобур бэм көлөнө бар мой кунуктартамалар болкону мин кану алтын бес көлөнө киһи олоробун. Бу алтын алтын көлөнөлөр олороллор. Ол алтын хэтсет көлөнө олорор. Ана хакайдыгар оннук уһун улахан көлүөнэ суох. Оҕолорго туттан мин айаҕым хамсыы сылдьан тухары иччээт остуоруйа курдук иччэллэр. Иванкабын кытта суруйтабын. Ара билиҥҥи үйэҕэ оҕолор дьиктиргилэр хадьах былыргылыы ол телефон баарга суруйтаатым. Ону мин аҕабын суруйтабын кииргир ол ити ааччытыыры Киэҥ туттар. туоҕа лииһи ортотунан бүк тутабыт усталы. Уонна урлуон гына үс метр гына хуруктаах хурхуруйабын. Үс балтараа метра, үс метра уһуннаах көтөр хуруйабын. Онно холобур бэйэм олохпун уонна төрүттэрбин хуруйан бастаан билинэрбитим. Оны кини хыладьаҕына ген оны билигин да ылан ааҕабын диир. Ыраахтаа курдук маннык. Оны маннык тутан ааҕа. Хубуртан. Упаковка курдуккугар уонна көмүс тугунан маннык баанчыктыы. Ону оҕолорун оҕолор үһү, интеллигеннэр үһү, кэллэҕинэ көрүөхпүттэн мингэ таһаадьалар үһү. Ийэтэрин көрбүттэрэ, улаҕана көбүлээбиттэр бит. Табаар саҕан булан кэлбит. Оҕолорбун билиннэрэ тибин бары чугастаҕына хэттес көлүөн аалары. Эпте ол тасырта бардахына остуоруйа курдук буолан барый. Биһи дыгын тархан биһинин холобур мөйкунуктары таайдара караха калара. Александр төрүтчүн төһөлөөн? Алтыс көлүөнэ адлы билэбин. Аҕам мин кэпсээниттэн истэн. Онно аҕам быраатын кытта билигин төрүттэрбитин туһунан кинигэ таһаараары сылдьар. Бэйэтэ бэйэлэрибит хомуйан хайаан. Тоҕул таҕыстааны сордук билэн иһиэххэ. Мин манна кийиит буолан кэлбитим Жабаат көрсүбүттэрэ. Ол бэйэлэрин кыыстарын курдук. Икки чаттаа кэлбит. Онно бу уже хаһыс бэһис алтыс сыла буолла. Төрүччүгэ ордук болҕомтону уураллара. Мин эдэрим бэрт буолуо, онон эрдэттэн олох билбэт этим бэйэм төрүттэрим уустарым тустарынан. Аны манна кэлэммин бу тойонум этэринэн бартым биллим. Онон бэйэм дьиҥинэн Бүлүү Бороҕонугар эбэлэҕэ эһэбэр иитиллибит. Антон ол Кэбээйи Мукучутугар олох аҕабыт олорор. Уонна ийэбит суох. Бырааттарым бааллар. Саамай улаханнарыбын төрдүс оҕоннон төрдүс буолуо бастакы оҕоннон төрдүс оҕолор бырааттар үс уол. Онон буоллаҕына мин бу билигин төрүппүн төрүппүнэн успунан Аркадий Спиридоновичтын тойоммунан дьарыктанабын. Кредит кэлбит орто биһи үөрэ көтө көрсөхпүтэ. Аһылык алтаан ыгыннаан бэйэтэ тоһуойаан бөтө булак. Миигин манна көрсөхтөр дьанаабатах. Атаҥыраан киирэн баран хымнаан лаат хайбы. Олаатын дьоннор эбит. Эһээтигэр эбэтигэр кэлбит таатын. Олохто дьиҥнээн этигэр аҕата кэлбит курдук буолан хаалбыт. Биһиги Ира кэлбитигэр араас бэйэбит Кыыспыт курдуһан ааппыт кинини үс кыыстаахпыт диибин. Ону хайда үс кыыстааххыт иккитэ оттон үһүс кыыстаннаҕым да диибин. Онто кийииппин этэбин дии. О, ону дьоннорум мөҕөллөр ото. Ээ, кийииккин кыыс кыыһыҥ диигин ото кыыһым буолбакка кыыһым буоллаҕа дии. Билигин били кийиитим диэҥҥэ били хайда тылын үчүгэйдик били хайаaba курдук. Кыыһым диэн хайда ордук истиҥ, ордук чугас курдук. Александр эһэхан билсиппикунан хаһан? 2006 сыллаахха 2005 сыллаахха армияттан кэлэн баран 2006 сыллаахха куоракка колледж технологий дизайн диэҥҥэ үөрэнэ туттарса киирбит. Интерьер. Онно общага олоруппут, онно олоро билсибит. Первый курс Катя. Общага бииргэ олоруппут, онно биир үөрэххэ үөрэнэ сылдьар буоллахпыт. Идэбит атын-атын. Мен Дьокуускайга мунньахха сыһарта сылдьарбар көрүнэрбитэ, билинэрбитэ. Көтө олох кэрэ оҕона сиэтэ сылдьар курдук. Ээ, билиһини хеп курдук көрөбүн. Оскуола оҕотун буту диэх курдук. Ээ, табаарса буту диэх курдук этэ. Олох. Сэгиэн баҕайы хаҥат кэлбэт оҕо биллэр балаҕата. Курдук дохтоттоҥуна толлор быһыылаата хадаҕар диирэ буола диэн курдук көрөр мэдиэ. Оһомбай көрөт. Онон манна кэлэ кэпсээтаам баана кыыр тута сылдьар. Оҕо саас кэмнэрэ хадааспыттара ыраат. Мен Бүлүү артыгар олордохпунан оһуба дьоллоох этэ. Мен ол кэмҥэ бартын күн кэлэн турбут сайынына курдук аныыбын. Онтон пенсияҕа көһөн кэлбитим кэннэ оҕаһаан миэнэ ыарахан оҕото. Тоҕо диэххинэ мен оскуоланы почти эптэ үлэлии үөрэнэн бүтэрбитим. Мин оонньооботоҕум оҕо буолан. Ону билиҥҥэ да сатаан оонньообоппун оҕолору кытта. Оҕолор утуйа кэмнэрин мин үлэлии барабын. Оҕолор үлэлии кэмнэрин мин үлэлии сылдьабын. Оҕолор түгэммэккэ лааҕырга сылдьар кэмнэрин мин үлэлии сылдьабын. Ол иһин оҕобун олохпун, оҕо үктүгэн киһини үһүөнү кытта элбэхтик билсэр кэммэр бу дьон ортотугар сылдьаммын олоххо дьаҕан дьон тылын истэн онон улааппытым. Уонна үлэни өрө тутар. Үлэлиир буолаххына тыыннаах хаалар булаана. Холобур олоҕолорго олорбутум олар мен билигин олоҕо дыһан ылырым, атын дьону дьону көрөрүм, киһиэхэ сыана турарым эмэ буолуо этэ. Онон эрдэ үлэни кытта билсибитим үчүгэйдээх. Тоҕо диэххинэ, бэтинсээкэ битим тойор түмүгэ ийэм өлөн хаалбыта. Ол иһин, ол иһин били тулаайах хааллахпыт дии. Ол аҕабыт ветеринар, кыра хамнаҕар һэри ветеранын кыра хамнаҕар тугу итини хана ол иһин үлэлээн эбин аҕа. Ол иһин миэхэ үрүҥ үлэ, хара үлэ диэн партия үлэлиибин. Маам терем хуох. Ойуга таатахпына булчуппун, ууга дэхмин балыктыппын. Уһан диэтэхпинэ уһанабын, тимиргэ бар тимирдэн да уһанабын. Тимирдэн дии таҕыннык. Оҕо да харатын үлэлээбитэ, эмиэ көрөрдөхпүнэ. Уонна айылҕа бэйэтэ бэлэмнээбитэ диэххэ Торе ханан элбэх аҥалах буолбутун иһин буолар, биэс саастаахпар үлтүтүһэммин тылоһох буола сылдьыбытым. Улаатыахпар дылы. Ону ити гормошкаҕа оонньооммун хаҥарга үөрэммитим. Ийэм гормошкалан биэрэн. Ийэм наһаа дьоҕурдаах этэ, баартыйа бары. Ол иһин кинини үөрэтэн, кини кыһаллан оҕото доруобуйа буолан баҕарар буолла. Кэлин хаҥара буолан бараммын тахтым убайым хайыһар оҥорон биэрбитэ. Ол хайыһарбын биирдии буукуба алуохтар этим. Бүгүн аабы күн үөрэтим, артан бу күн үөрэтим. Ачаара хайбарын биэрэбин. Инньэ гынан алфавиты эрдэ үөрэтэммин эрдэ ааҕар игин буолан буолан барбытым. Аны оскуола үөрэммит эмиэ үчүгэйдээх. Барыта эр дьон үөрэтилэр. Биир эрэ чүөчэ бар этэ, Екатерина Павловна диэн. Наһаа үчүгэй баҕайы биһиги ийэбит курдук, эдьи төбөтүнэн мириэһэйдэр. Ол иһин кинини сөбүлүүн да истиҥнэ саныыбын. Кини мэрбит илиитэ, кини хаҥапыт хаҥата биһиэхэ туох эрэ курдук көстөр этэ. Оҕолор бары сөбүлүөттүк туохтаана. Чүөчү туох бары. Эр дьоннор бары һирибит эрэннэрэ. Онон кэпсэтэллэр эмиэ кылгас. Бурдьах мон бурдьулла суох да суох. Оннук. Онно эмиэ үчүгэйдээх этэ. Биһи бары да көрөммүппүт. Аны оскуоланы бэдинчэ оскуолатыгар бүтэрбитим. Өлүү да сылдьан буоллар. Тыа атахха сылдьыбытым, бастан оскуоланы быраҕан үлээбэххэ. Оны түнтэн икки буолан тахханар хыгылаан төттөрө килибите. Бу бол булуй буоларганда үөрэҕэ халларааганна күттү диэн. Кэлин онноммун сылдьан иҥинэн хоппоска иҥин үлэлээн бараммын биирдэ кинигэ булан ыллым. Илии туппай диэн, атах туппай диэн. Багдарын хүлбэ кинигэтэ эбит. Аны Магдалина Хүлбэдин аата хуох, хаалаҕына Михаил Спиридонович Иванов учуутал диэн уруктаах. Ол киниганы аамын оҕаҥатына кинигэ уруктары бүттүтүн хоқту. Биир учур үйене буллахпыт. Онтон урумун икки кыыс кэллилэр, эдьиийдэрим, таптаҥ аймахтарым Галя уонна Альбина диэннэр. Олор кэлэннэр кэпсээтилэр. Хааман дьиктитин эттилэр. Бүлүүгэ биһиги салалтатынан хахалыы гаһан аҕай үөрэтэллэр, хахалыы хаҥарарга үөрэтэллэр, хахалыы тыыннаан үөрэтэллэр диэн. Ону хахалыы диэн истэм, ону өрө көтөттүтам дии. Художественный тюрсагер дьүтүм, олор иһэр охуламын дьэ бэлэмил так бүлүүгэ төһөмүн онно киирэн алдым. Онно үөрэнэммин ити бүтэрэн кэлэн учуутал буолтум. Онтон ол кэнтэн эмиэ араас үөрэхтэргэ бары үөрэнэн көрбүтүм. Хаһан баҕарар наада үөрэх. Ону кыра үөрэх докумуона суох үөрэх диэн эмиэ бааллар. Холобур мин ханна дьоҕурдаах киһи бар. Анаан-минээн тиэмэни үөрэнэн кэлэбин. Үөрэт доҕор диэн. Аата икки хонукка, үс хонукка үөрэт диэн. Инньэ гынан наһаа элбэҕи материалы мунньабын. Үөрэммиппин хаттыыр буоллахпына кинигэ оҥорон иһэбин. Ол кинигэ оҥорбуппун кэлин мунньаммын ити бастакы кинигэбин таһардым Аптаах бичик диэн. Ити иккис кинигэм тахсыа Аптаах бичик кыыс хоппото диэн. Итинник материала мунньан билигин бууран турабын. Өссө успутуларга, гупутуларга, араас курстарга дьаным үөрэнэбин. Холобур, Иван Федорович Захаровка бараммын хомус ууһун маастар аатынан кэлбитим. Ньурбаһыттан бастакыннар. Кэннибиттэн кэлэн баран үөрэммиттэр да дьоннор оҥорботтор билигин. Оттон Бүлүү буолаҕынан куората Бүлүү оройуона хомус уустаран түөлбэтэ буолар. Аан дойду хаамыы бастыҥ уустара бары онно үөрэнэллэр. Мин үөрэнэн аны үчүгэй уус этим анна. Бу манна тиийимэтим. Быйыл үөрэх үөрэххэ бараргын. Ата быйыл буоланан төрдүс төгүлэн пединститутка киирэн эрэбин. Урут иннинэ техническэй үөрэнэн испитим. Онтон филологическай үөрэнэн испитим. Онтон хөп түбэспэт буоламмын тапсыбат буоламмын ханаабын хараһаайа эмиэн токкодьан ыытан иһээтилэр. Ол мен күлүгэннээн аргылаан да хайаан да куһан да үүрүлүбэт этим. Ханаабын хаҥаран мин хөбүлээбэттэр этэ. Тэ билигин баҕас үүрбэттэрин этэ. Ээ, тэ үүрүнэ фанара булаҕаннык туга туга эбитин. Ол көрөн хаһан баарын наада. Аны ханнык баҕар үөрэ бүтэрбитин. Кыранын да улаханы да бүтэрбитин. Бэйэҥ дьарыктаммат буоллаххына, үөрэммэт, аахпат, улуйбат буоллаххынан туһа туох булар. Билии. Холобур, кэһин оскуола үөрэппитиҥ үрдүгү үөрэҕи бүтэрбитиҥ биэс сыл иһигэр умнуллан ылар. Онон өрүү дьарыктана сылдьар киһи ол эрэ сылдьар. Мин иһир үрдүгэр туох баарынан бардым дьарыктанаммын, уонна учебниктары, кинигэлэр бартан оскуола кинигэн эргэ иҥидир быраҕыбатым хомуйан ылар идэлээхпин. Тоҕо кинигэ хаһан да эргэ буолбат. Библиотекалаах. Ити маннык кыра библиотекалаахпын дии хаатаатар манна анныгар кыһы буллаатар ити қосы игрытар. Аны барта онно мона дьиэм баппатталар. Онно мона бара кыбытаатык. Уонна күҥҥэ карата күҥҥэ мин уонча кинигэни ааҕабын. Ол ону дьарыктанар ордук туһалаах. Кинигэни атаатын ылаҕын. Тоҕо эн бэйэҥ дьарыктана сылдьар үлэҕэ хаптаан оҥороҥун ону ааҕа. Үлэлээх холобур квантовый физика манна учуонай кэлээчибитэ. Кэпсэтэр. Онон бу хадьах маннык тиийбиккини диэн туохтан бэйэтэ ырыппыта она бу самообразование диэн бэйэни үөрэтэн диэн наһаа да күүстээх эбит диэн. Ата дьиҥинэн бүгүн үөрэппит учууталым үчүгэй Тоҕо диэхинэн аатырбыт Курчатов диэн атомщик туоҕа табаарыһа үөрэппитэ. Анан Кураанах көтөмөтөх буолла. Киниганы ааҕар киһи тыла сылдьар. Эбилигин болҕомто уруулуохтаах төрөөбүт тылга. Эһиги холобур омук тылын кинигэтэ тылынан хаҥарар буолаххытына, омук тылынан кэпсэтэр буолаххытынан, бэйэҕит төрөөбүт тылгытын билбэт буолаххыт, аты сиргэ тиийдэххитинэн улаханнык ночоотуруоххут. Ол холобурун миэхэ тиэмэтэ Михаил Андреевич Артеев диэн норуодунай учуутал Талаана оҕону, дьоҕурдаах оҕону дьоҕурун арыйан үөрэтиэххэ. Атын предметтэрин барытын тэҥ гынан биһимир билбэт. Биир өттүгэр биир көрөмүтэ ону болҕомтону үөрэтэр ордук билиини биэрэр диэн. Уонна буланан биир туоҕа диэн этэн турардаах ити Иван Иванович Шамаев дакаастыыр Республиканскай гимназия. Ону оҕолор барытын хакылы үөрэтэллэр. Бастаан хим хам курдук булан иһэннэр билигин аатыраннар аан дойдуга Бэлээн кыахтарын уһулуччу көрдөрөр буоллар. Оруону музыка оскуолатын курдук. Шамаев оскуолата. Онно үөнөр оҕолор күлэр тыа оҕолоро. Нууччалыы кыайан билбэт оҕолор кэлэллэр. Сахалыы үөрэнэллэр. Уонна омук нууччалыы да сахалыы да бэккэ үчүгэйдик кэпсиир, английскай диэри кэпсиир оҕолор буолан тахаллар. Аны төрөөбүт күнүн билэр буолханан хаҥаргар кэпсэтэргэр үчүгэй. Мин холобур американецтары кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Английскайдын биирдэ тылы билбэппин. Төрөөбүт тылбын билэр буоламмын, ол мимикатынан оны түөрт кыыс тылбаасчыттаатым, күлэн ыгыстаннар урах кэпсээбатахтар, тылбаастаабатахтара. Бэйэм араас омуктарын барыны бу кэмин кэпсэтэн наһаа дьэччиппит. Кинилэрдэн наһаа ахтымыттара. Ону төрөөбүт тылын билэр үчүгэй эбит. Уонна мин ити тылбаас оҥортубун. Араас туохтартан хахылыы үчүгэйдик билэр буоламмын холобур хайдахтыгар аҕам диэн аатырбыт холобур хоһооннон иҥэн тылбаастаатаҕын таһаарабын. Ол иһин ити Пушкин медалын ылбытым. Пушкин күүс тааһыгар. Онон үөрэх олох наада. Евдокия Ивановна иһи оҕо хайда ааспытай? Оттон мин оонньообут оҕо сааһым дьиэрэҥкэй тэппитирим дьиримот таадьиигим да ааспыта. Оттон оҕо сылдьан ийэм мин тоҕустаах баһыах буолбута. Инньэ гынан оттон аҕам биригэдьиир этэ. Сарсыарда бараман киэһэ биирдэ кэлээччи. Онон дьиэбэр соҕотоҕун кэриэтэ ону убайдарбынаан хаалааччыбын. Уонна оҕо сылдьан өйдүүрүм диэн ол саҕана билиҥҥи курдук килиэп атыыламмат. Убайдарым килиэп килиэп оххоллор улахан убайым, улахан убайым миэхэ кэпсээбитэ. Ону мин буоллаҕына маннык диир үһүбүн. Бурдуктакут, туустакут, буккуй, буккуй, буккуй буол. Онтон уонна оһоххо уган буһараҕын диибит. Диир үһүбүт. Ону эн били этэргинэн буһарар этим диэбит аан бастаан. Инньэ гынан онтон оһоххо буһар, ону таһаарабыт, таһааран баран иһиллиибит кулгаахпытын ууран буспут, буспатах диэн билээччибит этэ. Уонна убайдарым миигин отой атаахтатан улаатыннарбыттара. Уонна кыра эрдэхпинэ мин төһө да ийэм уоҕун иһин эдьиийдэрим Харбаана Мария Романовна поварынан үлэлээбит интернакка. Ол онно эмиэ улаатан баран онно иитиллибитим эмиэ. Инньэ гынан кинилэр аҕам уонна эдьиийдэрим тапталларынан били бигэнэн улааттаҕым дии. Онон дьоллоох оҕо хаска улааппытым туох да улахан улахан ыараханы көрсүбэтэҕим этэргэ дылы. Оҕо-оҕо курдук күлэн оонньоон. Уонна оттон оскуолаҕа киирэн баран туох пионер буолбутум бастаан. Пионер пионер туохтан баһаат пионер баһаат пионер звеньевой онтон буоллаҕына дружина сэбиэтин председателэ этим уонна улуһун били кыра устудьуоннуу да сылдьан эмиэ актыыбынайдык оннума кыттар этим онтон оҕо сылдьан бу кыра уҥуохтаахпын билбэтэҕим тоҕо диэтэххитинэ мэдьинники турар эбиппин кэлин өйдөөтөҕүм мэдьинники турабын хаһан хаһан миин кыраан диэбэттэр этэ оҕолор үөрэммит оҕолорум хаһан кыра уҥуохтаахпын билбиккини диэтэхтэринэ бу оҕолорум улааппыттарын кэннэ бу Александр көрөгүкүт эһэтин батан мин аҕам уһун уҥуох 2 метра чугаһыыр этэ кинини баттаҕа дии уонна буоллаҕына ол оҕо эрдэхпиттэн уонна олоххо актыыбынай били пионер баһаатай буолбутум Комсомол. Комсомол буолбутум. Аттан Августина Александр эһиэҕэ хаскыт хайдааспытай? Ото би оҕардахпытынан ийэбит наар балыаҕа сытар этэ. Наар хылынаа киирээччи инньэ хүрүннээн бэйэбитэр олорбуппут аҕабытынаан диэххэ сөп. Аҕабыт буолан наара минньиэспаайтык аһылык буһарааччы дьэ ону наар күүтээччибит. Уонна буоллаҕына кэлин улаатаммыт ити убайбынаан улахан убайбынаан биһи буһарааччыбыт. Ыал улахан оҕолоро буоллахпыт. Бытта. Аны буоллаҕына ол буһарарбыт ити биһиэнэ эмиэ остуоруйалаах. Ону холобур кус арай кус аҕаллыл паапабыт аҕабыт кус өлөрдөҕө дии. Ол куһу астыы буол. Мин буолан бартан били ийэм тугу гынарынан ону өйдүүбүн. Ийэм маннык үргүүр этэ диэн оннук үргээтибит. Ээ онтон мантыкатын быһаар этэ дии дьэ били куспутун тут икки өттүттэн тутан бараммыт дьону иһин хостоон чэ маннык гынар этэ онтуотун хууйар этэ мантыатын быраҕар этэ диэн били харахпар тугу көрүппүн барытын оннук оҥоробун. Онтон балаҕабыт наһаа балыксыт буолан дьэ балыкпаатын ааллааны дьон эмиэ түҥэтээччибит ыалларынан уонна дьэ бэйэбитигэр эмиэ астыырбыт. Ону буоллаҕына миэхэ били оскуолаҕа сылдьан кыра кылааска сырыттахпына эмиэ балыга хайдах астыырга үөрэппиттэрэ. Онтукам хаалан хаалбыт эбитин дьэ маннык тутар этим диэн дьэ туох баарын барытын көрөн көрөммүн дьэ оннук астыыр буолааччым. Уонна аҕабыт буолан биһиэхэ наар Таҥас тигэн биэрээччи. Ол таҥас буоллаана били ыстаанын ордук сөбүлээн кэтээччим биир бэйэм. Уонна таһынан буола бурдук аһан оҥорооччу. Дьэ би хаһыакка иһин тахсыбытын көрө-көрө урут хахаай диэн бэлэм буолгудук кэскилэ этэ ду балаһа тахсааччы. Онно дьэ коржик иһин астаабыппыт биһи аҕабытынан. Ол курдук буоллаана эссе кини оонньотооччу. Ото көрөрдөхпүтүнэ дьэ кинигэлэри аҕалан дьэ кинигэни көрө охсуҥ диир уонна түргэн маат хабан кэбиһэр дьэ уонна уруһуйдаан тугу өйдөөтүгүт. Ол оонньуун наһаа билээччиммин. Дьэ ону били туохханна туран дьэ куотлаһа куотлаһа үсүөбаатык оонньооччубут. Дьиэ фильм көрдөрөөччү Уһаа дьиэ фильм көрдөрөөччү уонна она бу ханыбына дьэ кини ол наар үлэтигэр сылдьар ийэбит хуох өссө аһылык астыан наада биһитин уһуйуон тарыан наада аһатын эс ол быар өссө оонньотор була. Дьэ ол курдук балаана аҕам дьоҕуран наһаа элбэх диэн холобур бэлиэтээтибит диэти. Ол курдук холобур биир убайбыт ааҕыппыта барыта үһүрүнэн тоҕуон аҕыс идэтин булан аахпыт. Онто өссө ол таһынан өссө даҕаны элбэхтэр эбит. Ону кини идэтин билин этэн даҕаны кытыы хиппэккин диэбиккэ дылы. Өссө олордоҕун аайы өссө бии элбээн иһэр. Ото би кыра олаҕана отон кыра уолбут буолла дьэ Саша хаамай кыралара. Дьон тукабытын бэрийэбит. Убайбынаан наар бэрийэбит. Олаҕана то Иваннабыт хойут баар буолбут инньэ гынан үһүөйэхпит эрэ. Аны үһүөйэҕин холобур аҕабыт үлэтигэр баар буолан үһүөйэҕин эрэ хаалабыт. Эбэтэр ийэбит кэллэҕинэ холобур хынньана бараллар бу киинэ көрөйгүн. Дьэ үһүөйэҕин эрэ хаалабыт дэһийбэппит, дьону кыра киһибит ытыыр. Ону уоскутааччы мин, онтон миин уоскутааччы убайым инньэ гынан үһүөн ытаһа-ытаһан олоробут. Ото дьиҥэ бэйэбит эрэ буолбатаа буола иһин биэр били ньээня гынан таһынааҕы ыалыйын кыыһы киллэрэллэр эбит. Ону хайдар биһи өйдөөбөппүт да. Бэйэбит эрэ олорорбут курдук буолар. Ол хаҕана бэйэ мероприятие тэрийэллэр инньэ гынан наһаа активист дьоннор буоланнар ол хаҕыттан активист. Убай алталаах, балта түөттээх, уонна киниһи бэһэт буолан олоппот кыттан тобуктанан Баахалыҥ быраҕар этилэр дии, бээлэрэ чиэс тоққа. Билиэнэ эһиби оҕолору чугатабыт да уокка иһиэтиэҕиҥ дии хаар олорор. Кыраһадьан ийэбит кыраһаттахпытан дьигимна олордохпуна ийэбит балый хатан да хаачы үксүн. Онно хаҥа дьылга быраһынньыккээнэ көҥүлүтэн таһаарааччылары. Онно анта манна кахан киириэхпиттэн бу үчүгэй буолта. Онно манна киирэн баран наоборот дьиэтигэр көстүбэт буолан общественник Общественник года күнүн ылбыт түөлбэ начальник айын буолан онно манна ыҥыраллар мунньахтарга ньурбабыттарыгар онно үлэлиир. Ол хааспыт хааһым диэн дьиибин кытта сылдьааччым бастаан бииргэ оонньооччубут игирэлэр курдук сылдьааччыбыт иитиһэн баран Онно десакка иккиэн бииргэ сылдьыбыппыт, аны сылгылыырда киһибит убайбыт бараһан гылааччы, икки сыл улахан киһи, иккиэммитин хоһооччу. Онто аараҥҥы соһон баран, аны миигин хоһоҥ диэн хоҕотоон ыллар. Атастаһан миэнэ. Дьэ, ону бие эмиспэ дьоннор дьоно хоһон. Айыы. Онно атастаан атастаан саҕан Ото хүрүннэн биигэ наар бииргэ сылдьааччыбыт. Мин ханна баарбын кини онно бар. Ол иһин наар биитини игирэлэрдэн көрөөччүлэр онноор орохтоҥоспут иккиэн тэҥ буолааччылар Холобур, балааны холобур ийэбит ол уһуох кэмигэр бэйэбит астан олорбуппут биһиэхэ ийэбит миэхэ холобур ийэм көмө буоллаач. Кини буоллаана урут астыыбытын мин харахпар көрө-көрөбүн онон үтүктэр буоллаам. Бутта онон миэхэ кини холобур буоллаач. Онто бу быраатым буоллаҕына эмиэ аҕатын үтүктээн ийэм дьэ били балыктыы барарыгар сайыһааччыбыт игин дьонно. Кустуу барарыгар. Кустуу барарыгар игин. Хааллара хатаабыта кустуу барары. Ону хысса хыссабын уоран хыссар буоллаан. Аны хайыһын көрдөөн аймын хиргэ хаптайан алабын миин көрбөччи ханыы. Антон барда да мен ойон туран хыссабын. Онтон хотоҕоскулуу ырааппатаҕа. Миин хыссан иһэр диэн ырааппакка онно куһу өлөрөн миин ыҥыран ылан кус туттарбыта онтукам бэйэм хаҕа курдук этэ улахаҥҥа. Төнньөгүнэн би оҕо хааспыта эмиэ аҕалаах ыйаах дьоллорутта дьоллоохто астаҕа дьэ. Холо би аҕабытта ийэбиттаан иһин тулаайах аҥардах буоллахтарына биһэ толору дьиэ кэргэн буоллахпыт. Дьиэ кэргэнтигэр туох девизтааххытый уонна традициялааххытый? Биһи төрөөбүт күннэри аһарбаппыт. Барыларын бэлэтибит. Тоҕо да мен оту таатар видео төрөп көнөрбүтүм. Оны бил онон адыр төрөп көннәккән наадыбат этим. Билбэт этим. Ол курдук. Үө буолан баран. Ары хайан оттон баран кэлбитим ара били кибеҕэ аһылык баар бит. Хай туох бырааһынньык буолла диибин. Хай билбэххин дии. Токуйдатан тугу да булбатым. Ки бырааһынньык тэҕаньылаа. Төрөп күнүҥ дии диэтэ. Онно биир да баҕа Төрөп күн наҕарыппын ара мин эмиэ. Оны ол иһин оҕолорбун хомутумаарым өрүү меди туоҕа ылабыт. Төрөп күннэрэ меди ылабыт. Уонна бырааһынньыктар бары бииргэ ылаатыбыт. Уонна биһиэнэ үтүн көр-күлүү үөрүү өттүнэн бараатыбыт. Ону бэйэбин көмөрө түбү үлэминэн булан буолла. Варвара Андреевна туох маннык видеокамера биэрбитэ. Үчүгэй эмиэн. Ол онон туһанан дьэ бэйэбит үтүөбүтүн устаһатаабыппыт. Билиэн тэсмээн айтар. Бу оҕолор бэйэлэр уста үөрэммитинэн арааһа устар этилэр. Ону биирдэ көмөбүн кырадахтарынан наһаа астыыр этилэр. Ону мин устубаканаабыппын туһанан. Бу холобур кырабан уоттаах били дьиэ чөкөтө буолан таҕыстанан хаала киһи куттанан орун дьэ тахха курдук буолааччы этэ. Онно үөн туохтур доҕордоох буолан онно оонньуур этилэр. Уонна хэп буола-буола биһи кэпсэтэбит манна эмиэ. Киинэ хулларды курдук буолбакка туохтук олорор буолан худургутук кэпсэтэр буолан ордук. Холобур, биһи да ана ийэбитин кэпсэтэбит. Бүгүҥҥү күннээҕи хаттыҥы күннээҕи ордуктара буолбатах. Буолуохпутугар туох уларыйтаххына эрэн. Инники элэһэр наада эбит. Таһыды утуйа ыппыта буолбуттарын иһин һин били илии ыталлар буоллаат. Ал иһин били иттэллэрин курдук эмиэ онно кэпсэтаҕын. Ол эмиэ дээр күүһэ эмиэ элбэх. Уонуттан мин оҕолорбун мөлтөхтөр диэбэһэн абааппын. Тоҕо даҕаны ойхо оттунан кинилэр улаханаҕа тахаттан дьоннор, бары дьоҕурдаах дьоннор. Бэлэн уулларын буллахтарынан бэлэн аахтан ааттаатыахтара дьаһанабын. Үөрэнэйэхтэрэ даҕаны, хайыахтара даҕаны. Ото би олохпут курун кэмигэр холобур киһи онно кыайан булбат кэмнэрэ кэлээччилэр итинник. Хорох киһиҥ кырдьа дьоммөт, хорох киһиҥ былаанан наһаа эрдэ өйдөнөр. Оттон иитиллии диэн ити мин бэйэм ситиэн ыыппыт үөрэхпинэн көрдөхпүнэн, былыргы дьиэ үөрэҕин кытта холбоотохпунан киһи 11 сааҕа дылы баттан бэйэтин иттиниэхтээх, бэйэтин иттинэр киһи атын дьону иитиэхтээх. Эн холобур учуутал бакана бэйэни иттимэт балаканаан оҕолору үөрэттэр быраабыҥ суох. Бэйэҕин ииттэр мин манна ыҥырыттах, манна ититтэх, оҕоммун үчүгэйбин көрдөрүөхтээхпин диир бакана оҕо иҥиттэн холобур ылан үөрэнэр. Аны кэпсээбиккинэн эрэ буолбатах. Ону үөрэнии наада диэн. Ыал ийэтэ буоллаххынан, аҕата буоллаххынан аан бастаан бэйэҕин кө иитинэҕин. Ол гына оҕоҕун сүбэлиигин уонна кэпсэтэҕин. Ону оҕонон ар үөрэтэр курдук үөрэтэ сатыыр наада туох. Бэйэҥ тааннаан курдук кэпсэтэр үчүгэй. Оччоҕо ордук чугас буолар. Оҕолорбун үөрэтэр оҕолорбун маһанаһа тааччыбын. Дьиэҕэ баран диэн, урокка баран диэн. Оруйун барбаттар. Иччэ баччата хаалыпыт диэн. Маннык амен дииллэр. Это били дьиэҕэ үөрэтээччигим атта уонна эмиэ Оһо хааныгар олорон үөрэтээччибин. Ону маттаскы оҥостом кэлин маттаскы үөрэтибит. Ону били аатабыт эбээ. Ылларга аттыбах буолаат. Ханна хатыра кэлбэт. Ону мэлдьи биһиэхэ аһаан Оскуола үксэ кирэтэ аһаан оҕолор барда. Алаадьылаан иҥинэн, хортуоска бөҕө буһаран, ону иһиэн, миин иһэн, балык иһэн. Онно. Ону киһиттэн киһини көрө үөниэххэ наада. Оҕоттон эмиэ киһини көрүөххэ наада. Биһи ходьоро куукуланы көрө курдук көрөн ааһабыт оҕолор ардыгар ити. Онтукпут табыллыыны үөскэппэт. Куһаҕан киһи диэн уһуох. Хатаан итилибэтэх киһи диэн баар. Уонна куһаҕан оҕо диэн уһуох. Ититтэн эмсэҕэлээбит оҕо диэн баар. Ол биһи улахан дьоннор уонна биһи тыллыыр эйгэбит уонна олоро иһиттээммит буруйтан буолар этэ. Оҕолорбут кыра эрдэхтэринэ айылҕа тахсааччы барылары үһүөн бу үс оҕолору Иванна кэлин баар буоллаҕа дии. Бу үс оҕолору кыра эрдэхтэринэ ол аата хастаахтарый? Түөрт Түөртээхтэр, иккилээхтэр уонна өссө кыһыл оҕо диэбит курдук. Аҕабыт үһүөҥэһин биир кэлээскэҕэ олордоллор. Баталлар ба кыра буоланнар. Уонна наар онно таххан дьэ Уонна миигин үгэр диирий? Онно таххан дьэ чаайдааччыбыт. Уонна бурдук аһалык игин. Уонна Били хаатыскаати түспүттэрэ баар, өссө виноград тутан олорон батта. Ону оо, дьэ виноград иэбиппит диэн били хадьар ханыыллар игин диэбит курдук. Уоннаттан ол даһаҕаттан да бары бииргэ буола сатыыбыт уонна кылааһым оҕолоругар эмиэ бары биир буоламмыт билиҥҥэ дылы туох ыарахан олох ыараханыгар даҕаны үөрүүлээҕэр да бары бииргэ түмсэбит билигин даҕаны улуһун биһиги кылаас түмсүүлээх буоламмыт учууталларбыт оннук уонна биһиги кинилэр оҕолоро биһиги оҕолорбут эмиэ биссе тураллар ото оннук эмиэ үчүгэй бииргэ буолуҥ ото эмиэ оччоҕуна бииргэ буоллаххытына бэйэ олоххутугар эмиэ бэйэ-бэйэҕитэ көмөлөсүһүөххүт уонна ол да сылдьан биһиги биистээх этибит биир киһи барыбыт туһугар бары биир киһи туһугар Ол бэһис кылаастан ол девизтээх этибин, билиҥҥэ дылы тутуһабыт, кылааһынан көрсүһэрбитигэр, юбилейга, холобур, хитинтигэбит ханатыһабыт эмиэ. Уонна отчуот курдук бэйэ-бэйэбитигэр кэпсиибит. Кылааспыт руковода Иванов Дмитрий Хименович диэн этэ. Улахан оруоллаах. Кини буоллаҕына биһиэхэ ол хаҕаны били оҕуруу бараллар күүлэйди. Ол кэлэн баран дьэ аккырыыкка бөҕө аҕалар уонна кэпсиир бу куоракка сылдьыбытын, бу куоракка тугу көрбүтүн. Уонна буоллаҕына биһигини хаартыскаҕа үөрэппитэ түһэрэргэ. Биһи бэйэбит хаартыскаҕа түһэрэбит, бэйэбит бэчээттиибит. Биһи урукку хаартыскаларбытын эмиэ бэйэбит фотограф инньэ гынан бэйэбит таһаараччыбыт. Оҕолор ити көрөллөхтөөҕүнэ. Ол учууталбыт үтүөтэ элбэх буолла, ол оннук билэ-көрө үөрэнэҕин. Кини уһуох орто дойдуттан уһуох буолбутун кэннэ, кини кэргэнэ Иванова Екатерина Михайловна биһиги кинини дьэ билигин учууталбыт эмиэ биһини үөрэттэҕэ нуучча тылыгар. Оны били уруководпут курдук наар эмиэ кинини кинитэ уһуох билигин биһиги эмиэ хамсаабаппыт туохха барда биирдэ көрсүүтэ кинитэ уһуох барбат. Онон үйэм тухары учууталбын тэҥҥэ хамсабыт. Ото биһиги дьиэ кэргэн бу аҕабыт учуутал, улахан кыыһым эмиэ учуутал, ол утуматааҕа туттан бэриллибитэ буолуо. Уонна мин эмиэ бу аҕабыт үлэлиир тэрилтэтигэр тэҥҥэ сылдьыһабын. Били туох быыстапка ыыталларыгар игин, былырыыҥҥытынан үлэһит буола сылдьабын. Ону таһынан оттон ити Ньурба уоттарын литературнай түмсүүнү халайабын уонна Кэскил түөлбэ Сэбиэскэй уокурук начальнигабын уонна первой школаҕа оҕом төһөтүн Иванна студент да буолбутун иһин үс сылы быһа төрөппүт комитетинэн үлэлээбитим. Онтон хотя үрэбэт студент оҕолоох үлэлии сылдьыахпына диэн бэйэм баҕабынан уурайбытым. Ол онно управляющай Хэбеккэ үлэлиибит. Чилиэнинэн инньэ гынан оскуолаттан оҕо эрдэхпиттэн дьэ бачча хаспар дылы имитэйбэххэ сылдьабын уонна наһаа оскуоланы сөбүлүүбүн, оскуола коллективин сөбүлүүбүн. Ол ол да туһатынан то бу оҕолорбут эмиэ то биһигини батыһан эмиэ олоххо актыыбынайдар. Ол туһунан бу Августина бэйэтэ эмиэ кэпсиэҕэ. Киинэҕэ уһуллабыт, хоһоон айабыт, уруһуй өттүнэн эмиэ барабыт, эмиэ үҥкүүһүттүүбүт, чэ, покой суох диир курдук. Ото мин оҕо ардахпыттан бу аҕам учууталлыырын көрөн эмиэ наар таһынааҕы аттынааҕы оҕолорбун наар үөрэтэн тахсар этим дьэ миэл ыла ылабын дьэ онно наһаа үлүөр этим дьэ хуоттатарбын суруйтарарбын Тинньэ гынан бу номнуо оскуола бу бастакы оскуола үлэлээбитим алтыс сылыгар баран эрэр. Бэйэм былаана бу быйыл хэттис А диэн кыргыттар кылаастарын ылан олоробун. Бу буоллаана дьиҥинэ биһи аҕабынаан 2 6 сыллаахха проект быһыытынан суруйан 2 5 сыллаахха суруйан маҥнайгы республиканскай педагогическай ыһыахха кыттыыппыт. Онтон буоллаан бу былырыын биһи директорбыт быйыл буолла дьэ Валентина Романовна бу проегы сэргээн олоххо киллэрдэ. Инньэ гынан билигин кылааспар 18 кыргыттардаахпын. Дьэ үлэбитин ин хаҕалаан эрэбит. Биһи дьиэ кэргэн бары иллээхпит. Бары аһыаларын дьээбилинэн аны-маны кэпсэтэн күлэн халан олорооччубут. Толоробут. Уонна аҕам дьоҕуртата уһанабын кыралаан уонна уруһуйдуубун. Уонна оскуола үөрэнэхтэхпинэ хомус оҥорорго үөрэппитэ бастакы хомуспун тохсус кылааска дьон оҥорбутум. Онно маһынан иин. Дьиэбитигэр кыыс уол үлэтэ диэн араабыппыт. Ким эрдэ кэлбит ол аһылык буһарар. Или дьиэлэ уйаана да буолла. Кыыс дьээдьэ үлэтэ диэн араарбаппат. Асчыппыт бу Саша. Эбиэттээҥ Эбиэттээҥ аһылыкпытын барытын кини астыыр. Киэһэ да буоллун, хассыырда да буоллун. Онно Кини аха ордук минньиэс курдук. Оны ча бириэмэлэннэ дааны кини хүрүннээн эрдэ кэлэр булла. Чолиэн хаамай астаан тоһуйааччы кини. Аҕабыт ол хаан мен аҕабыт боллун киип боллун дьэ бары үлэбититтэн арыйһын биир тардылдан хойутаан кэлэбит. Ийэбит болоо тойдуун да бile мунньахтааммытын хоро эбиэттээбэтин эбиэттээбэккэ да хаалбыт диэн. Дэньэ гынан хаамай биһэ асчыппыт бу Саша буолар. Аҕата эмиэ били оҕордааннатан астаан олорбут киһи буола инньэ гынан эмиэ бу астыыр дьоҕор эмиэ бэрилиннэҕэ дии. Убайбыт эмиэ он убайбыт биһитин эмиэ үрүннээн аҕата иитэ олорбут. Омуктар кэллэхтэринэ олору үтүктэн эмиэ астыыр. Биһиги дьиэ кэргэн эмиэ хахалыы иһиэри тутуһабыт, өрөбүллэргэ мэлдьи алаадьылыыбын уонна бэрэскиилиибин уонна оттон бу эмиэ үрүҥ астары эмиэ оҥоробут. Инньэ гынан бүгүн биһигини эмиэ ол хахалыы сиэр сиэринэн бу сандалы остуолбутугар көрүстүбүт. Ата ийэм оҕордохпутуна эмиэ наар бу үрүҥ астар астааччы холобур наар хайыҥҥы кэмҥэ быппах оҥорооччу, творог, суорат, холобур бэйэбит ынаҕа суох этибит буоллааччы. Ол эрэн буолан биһиэхэ үрүҥ ас барыта баар буолааччы. Ол курдук аха холобур манна даҕаны туоххатай хасыардаайы турдахпытына алаадьыһытынан хасыарда эрдэ туран дьэ алаадьытын буһарар. Уонна лэппиэскэтин дьоннор наһаа сөбүлээччилэр. Дьэ лэппиэскэҕин дуунньа буһар эрэ диэн киирэн кэлээччилэр. Уонна ото биһи үрүм баайбыттан кинигэ. Кинигэни биһи таҥара оҥостобут. Өссө били хаҥаҕыа буолама кинигэлээхпин, кини эмиэ кинигэлэрдээх эбит, мин эмиэ кинигэлэрдээхпин уонна били хоһооннор өссө урут били бобуллубут автор ким этэ? Дудаев. Ол ону кистии сылдьабын. Кини эмиэ кистии сылдьыбыт, мин эмиэ кистии сылдьыбыппын. Онтон ыал да буолан били химмир эдэр буоллахтым. Иннигэнэ бу хороҕор «О, бу мин кинигэлэрим, бу эн кинигэлэриҥ» диир этим. Онтон кэлин дьэ үөрэнэммит биир буолан хаалбыппыт дииргэллэр. Уонна кэргэҥҥин кытта биир өйдөөх аналаах, биир тыыннаах буоллаххынаттан олоҕуҥ эмиэттэн кэрэтийэн, эйигин өйүүр, өйдүүр киһи наада. Бу биһи былырыын Арданык лааҕырга бүтүн Россиятааҕы кинофестивальга баран кыттан кэлбиппит. Онно иһи биһиэхэ бу хомуһунан спонсордаабыккытыгар улаханнык бу түгэнинэн туһанан махтанабыт. Аркадий Спиридонович көрөөччүлэргэ кылгас алгыс тылынан бу биэрэбитин түмүктүөҕүн дуоһаста. Нуучча саха омуктаах, ньургун үтүө дьоннордоох, ньургуһуннаах алаастаах, нуурал дьахты хонуулаах Ньурба дьонноругар дьолу-соргуну, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, олоххутугар чахчы кыайыыны ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Айар үлэҕит тахсыылаах буоллун, оҥорор үлэҕит үрдэтиилээх буоллун, үөрэххит билиилээх буоллун диэн баҕарам этэ. Өссө даҕаны бу оҕолор эһиги маннык айар тутар үлэҕэ элбэхтик кыттыһан, бэйэҕит сэмэкилаккытын киллэрэн, дьон аатын үйэтитэн, дьоһун дьонноргутун дьиҥнээх үчүгэй дьоннору булаттаан ылан, кэпсэтэн, киэҥ эйгэҕэ таһааран, үчүгэй устан, эһиги үчүгэй халыҥ фонда тэринэххитинэн наһаа элбэх оҥоруо этигит. Ол кырдьанна баран көрүөххүтүн эбэтэр атын дьоҥҥо кэпсиэххин сөп. Уонна араас күрэхтэһиилэргэ кыттаҥҥыт бэйэҕит дьонугутун, бэйэҕит Ньурбан дьонун, бэйэҕит Ньурбаҕытын кырдьатаргыт олус туһалаах буолар дии саныыбын. Биһиги олус элбэҕи биллибит, наһаа бэһэлэйдик олордубут. Эһиэхэ инникитин өссө ситиһиилэри, үөрүүнү-көтүүнү уонна дьоллоох буолуҥ. Биһиги бастакы биэрэбит түмүктэнэр. Ким биһигитини ыалдьыттатыан баҕарар Калейдоскоп студия кэлэн билсэргитигэр көрдөһөбүт. Көрсүөххэ диэри! Үөрэн көтөн олорой, Баранар эллэ да хомадым. Эһиги тараһаҥа дыбатыҥ. Э, дактаа, во, во, во.